Hello ichina maya maya param koiram jari mayam ngasi di mathel khara tauba ujarake mayam da ngasi akoi dagi magi keno ni mamanaba ma 8 years punna laiminaramba do aidi 8 years matung da moi group center da training ama lakpagi mayam phangnabanina chak chara ama chaminadadi nuaite na chakse kaubaneba ko mayam ase aina mathen taubagi mangonda pijabigi thong thangna sem san taujari mayam ahanbada aina kari pata bora hogre adu loraga papar hore papar hora matungda hawai mu thonge hawai thonga matungda kenon thonge chicken se sa se khara ngauba hogale mayam siga tilau chanam haptana tomato kai khara hapna lebu khara amju sumjanjagre mayam full video di namhaudre mayam mate mate sum nammane bako ado sondana keno leire salad se khoi dana soibiramani mana help toramani aingonda se leire thabi leire tilau leire doiti tomato leire adu si leraga siga aina chicken je sonda masala ke khara hapna mahi hapchale haipe khumuraga hangdorokpani ko mayam haipetang otasu jade mayam mathunda kasalakpagi chance lei aduna haipe kan to otpagi darkar oi duna ole ado haipet alu se khakha munbai chang oisale adu loraga hoji aina final mahi se hape aduga si video sina mayam aina reels ki semamane bako reels tudi akoigi camera se phaina namde dana jungna namidana aduna jungna nambagi video ni sisina mayam ichina mayam subscribe tawdaba lesu subscribe tawsambiramo aduga comment amam thadabiramo subscribe tawde do ado aina comment do uraga aina di khangdoineba horen ken tawre aido support tawre aido ado comment do uraga aina mu account duga changaga mu back tawtoni ko mayam asini mayam aigi ngasigi mathel ado yanghanjage hojik final se jeng ase chak leire aduga se hawai thongba se leire side te spoon amam thame aduloga siga papar leire karipata managi bora haure adulora se chicken leire adulora son side te lebu ni lebu tomato tilau deidi ko keno thabi lebu se jumdagi porakpani mayam yamna pamu chabani mayam adi sumba asangba lebu se siga pak phangdeba mai su yam thoi mayam pik thaleba jumgi lebu ni na ko yam thatina hawi haiba tare ko ado mayam jengu mathenja hawgadra hawaita haibiramu ado last ta mayam sweet se puthokpa ka horeba sweet se last ta aina video shoot tobra ja hodreba sisini mayam